Aqyuif aqnyir deuq yawqha nav dawqcawq puq ma lawr. Iqnan nar gar maeqteu khaq bae jawr le lawr. Bawqlov arsanq lawr, bawqlov yawf oe ghaq yawf ymr tsov-a mae, ymr dav dav lar bae taq naeq jawr ma. Yawmuiq yawshawr shawr-aer Miqyaer-euq khanqsaer zani maqaer, teumaq lar paw nawr saqjax dzaq ma lor. Nymq-mr nawq-euq ghawrmawr hawr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq mae laer aer-eu-aq, nymq-mr nae nar, Miqyaer nawq-euq daefzir-euq yawsanr hawr-eu nawq-euq zawqjir-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae. Nawq-euq nymr-anr irnaq larnaq-eu zaqoer ngaq-euq aqghoe aqmanr dur ma. Haeq heu zawqjir lafkhoer Aqda Miqyaer nawqnae guiqlanq yawdzanr bif-eu aqyawf paeq-a zawqjir oekeuv-euq mirnae guiqlanq zawr ma-aer huiqgar za mawr-euq ma. Iqnan aqgeu jeq yawbui bui luf nga laer aernar, aqyawf paeqzaq mirtsaq-euq siq khoertav jawr ngae, uqjeq uqyaer awqnaq-eu gharduq ghaqdoer doer ngae ghaqnav duq pyeuf-eu nymr shuif tiqnymr tsovdov-awr nae maqjawr anr minav-aer nawq-anr anaeq-eu laer ghae-eu yawbui bui luf-eu ma. Aqda Miqyaer-eu aqyawf paeq-aq zajawr anrler ngae jawr, nymr heu nymr lafkhoer zajawr-euq yawqghaq navluf irdov larcov irnaq larnaq can ngae maqaer, zajawr zadzaq ngae maqaer, tiqjeq-iq khanq larkhar maqza ni, haiq meur-eu yawsanr maqza suqsaq ni, nymr-eu nymr-anr jawr ngae sarlaevni jawrnya-eu gharduq Aqda Miqyaer nawr zawq-eu aqda, zawq-eu aqma, zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma yawqghaq navluf-anr jawrsar dovdov-aer boer pya maqbaw ni, yawmuiq jawrsar dov lafkhoer ghaq baw zir baw-aer jawrnya ni gharduq, zawqjir-eu zawq lafkhoer-euq yawqghaq navluf-anr nawr dawq ngaeq ghae naeq-awr nae sheuqghae naeqlawr laer shar-eu ma. Khoernav maqtser aqyawf paeq-aq, nymr-eu nymr lafkhoer zajawr ngae jawr, zamr dzaq zakhanq dawr-eu jeqgaq jeqkhav zamr-eu siqyaer nir-eu saer-eu ngar saeqpar guq byaerdzaw, nymr heu nymr anaeq-eu zanrjanr-eu ghaq, Aqda, Zaqmar, Muiq-eu shawr-eu Saflar Yawshawr Miqyaer, uqmov nae nymrshuif larghov pan gharduq arcav taeqtsaev laer ghae ma. Nymr-eu nymr jawr anr ler-awr nae, zajawr-eu yawsanr taqzaq zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf, Miqyaer nae hawlanr-euq lafkhoer yawmuiq yawsar dov-aer jawrnya ni gharduq, nymr Aqda Miqyaer-euq Zaqmar, Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae nymr pan-eu ma. Lafkawv taev kar-eu. Tsov-euq tsawrhaq deuq nae mr-euq gar yawqngaef mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni loq khawf yawqngaef mae. Uqshawq yawnaf-aer tur-awr, uqcif zanrle ngae keuvni, yawdaef daefdzaq-eu gharduq mr saef lef khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae, aqyawf dzaqtuiv dawrtuiv bifnaeq-eu mae. Aqmeq. Aqma nuikar-awq ghaq de tsardawq tiqkawv lof tsar ma. 163 lawr. Yawf. Nar teumirnae, narkhanr zawr shirnya tsawrhaq tiqpar tiq yar ghaq tsovbyan-eu teu, laeqlar carlar jeq-anr lawr, lavtanq lavnar jeq-anr maqza mawrni, yawgor yawawq dav maqaer lawr, tiqjeq maqlaeq maqcar larni-euq, Miqyaer sheuqghae mir-aer lawr, Miqyaer sheuqghae nae-euq bi tsov saq naeq mir-aer narkhanr zawr shirnya lawr. Ngar heumya lafkhoer ma lawr, nar nymr ngaq teuq lafkhoer bi ngaeq ma lawr. Guiqlanq huiqma lawr, yawqghaq nav-awq, aqyuif aqnyir kurtaf kurdzaer mr-euq lof-aer yawqghaq nav larkeuv-euq saqlaq saqma yawqghaq navluf guiqlanq huiqma de. Nar-aer, maqkuir-awq ni-aer hawq maqdzaq tiq ghaq taq-euq ir le. Yawqghaq nav-awq hawq zadzaq nga lawr, hawq dzaq ghaq nar dawqcar car gar keuv za haw nga. Guiqlanq huiqma lawr. Lar ngae larkeuv nya lof-aer uqngae keuv laqkhaq tiq caer za-eu keuv yar taef-a lawr. Tiqjeq maqlaeq maqca larni de. Guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heumya. Nar saqlaq lor bae-eu maeqtsoeq bifnaeq jir lor, maeqtsoeq bifnaeq-a lor, yawsanr paeq naeq lor. Bidm-a, bidm-a lor. Lawr bal lor-eu aqli ghaq lawr de, aqmiqtsoeq tov Saqdaq paw-a lawr. Khoermirnae, par-euq deuq-anr nar aqyawf-euq aqtsu nae kuf-eu nga lawr. Khoermirnae aqyawf aqtsu nae kuf-eu bir lafsawq bifnaeq jawr-aer bifnaeq-eu ma jeq lawr de. Miqyaer guiqlanq keuv lor. Nar, lafkhoer tiqpov taev naeq sher. Miqyaer guiqlanq keuv lor. Lafkhoer taev naeq lawr. Dawqnyaf tsarpar jav keuv-a de. Saqlaq ma pav, saqlaq ma pav-ir khawf. Nar saqlaq ma uqyaer nga lawr, saqlaq ma uqyaer. Saqlaq ma. Lawr. Saqlaq dar nga laf. Nar สุภกร saqlaq สุภกร. Saqlaq gar maerteuv kanr bae-euq Miqyaer gar mr noeq-eu saqlaq nga le. Saqlaq-awr nae saqlaq ma. Aqdui lawr. Lafsawq bifnaeq aryamq nga lawr. Nar lafsawq lawr. Saqlaq deuq bae bifnaeq nar, yawsanr paeq nae laeqhmq naeq taq nga lor. Saqlaq deuq yawqha navluf tiq ghaq tiq mq lawrbawq lawr. Muiq-eu shawr-eu Saflar Yawshawr Miqyaer ngamaf-anr caevjawr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, nymrshuif anaeq-eu gharduq ngamaf zaqmr zaqshar ardov-aer tiv yawqtiv navluf sheuqghae-awr nae, yawluiv luiv laer mr ghaq jir-euq ma. Heugar nar laqga taq-awr nae, ngamaf ghanrhawq byawr tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu laer ghae ma. Heugar nymrsanr paeq nae laeqhmq lavsav taq-euq ghawqnyoer, ngamaf zaqdzaq ngae mawrdov ghaq yawshuif shirshaq yawmuiq zani nawr jawr nae dawq ngaeqghae naeqlaf siq. Khoernar maqtser, heugar nymrshuif anaeq-eu mirnae nymrsanr aqda zawqjir paqzaq yawqghaq navluf nymr-eu nymr zajawr anr nae, zadaq davlef ngae, yawqghaq navluf-eu zir-anr bae zirbaw zirza-aer guiqlanq dzanr zani nawr dawq ngaeqghae naeq lawr laer shar-eu ma. Mirtsaq khoertav-euq seqleq khanqsaer yawshaef dawqtawvluf maqaer, mq khoertav-euq seqleq khanqsaer yawshaef dawqtawvluf maqaer, baoq huiqdui manrdui dui Aqda Miqyaer nawq-euq tiq ghaq taef-aer bipyeuf lawr. Ngamaf-euq ghanrcae lawnmr-aq, ngamaf-euq zawqjir zawqshiq-eu heuzawq lafkhoer lawnmr-aq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq, aqmyanluf maqtsaevler nyi, ngamaf-euq ghanrcae bijav lawr laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Heu nar daqyan deuq nga lor-eq, iqnan gar yurmq dav dav gar nar, lar taq nga lor-eq, iqnan nar, mq yawr muiq nya lor-eq, uqyaer khawfni maqyaer ni laer nuirtsar khawfni maqtsof ni-euq, yawr mar-aer tsaqler nya lor-eq, shiqkeur ni aer ma, daqyan jir ni ghawqmyani lar taq nga lor. Jawrluf-eu yaqnyir deuq lor-eq, aqkamq sheuq dm-eu lor, myaqmyaq nar kayaq nga lor-eq, nar maerteuv kaq mae gawqjawq mae nga lor-eq. Guiqlanq sar-awr nae hawq dzaq laer-euq laeqhmq aryamq deuq nga lor. Nymr aqduimaf yur lafkhoer paw aqjox nga laer tiqkawv lof-aer hawler ma lor. Bawlor nga lor-eq, jarkawq mr ba lor. Yur aqjox nga laer, lafkhoer paw tae lor, gar lafkhoer nar sawr paw yur lor. Lafnyir paw, lafnyir paw lor-eq, lafnyir paw jir yawr mar jaer nga de. Byoe yawmuiq nga lor-eq. Nar narhaq paw de, maerteuv kaq pu de. Taf paw jir ni hawler haw ma lor-eq, aqjox nga laer. Bawlor laftav paw ler nya mae lor. Laftav paw ler-a de lor. นี่ข้างบนนะครับ laftav paw de. Taf paw nar ห้องครัว ห้องน้ำ lor-eq, ห้องน้ำ jav nar, ห้องนอน yawduq nga lor-eq. Yawduq nar ห้องน้ำ lafkhoer paw jav nga lor. Gar khawfni yawduq lor. Yawdzer nga lor-eq, ห้องนอน yawdzer nga. Heugar laftav paw ห้องนอน smq ห้อง jav nga lor. ห้องน้ำ jir ประมาณ smq ห้อง laer jav jeq. Nar yawcar nga lor-eq. Nar daqfar. Lafkhoer paw-euq khawqjae ngae jav mirnae lafkhoer paw ngae shar-eu gharduq taqngaer lawq de, par ngaer nya mae nae nmr de. Aer, tawrkawv maqtsaq lawr, yawr ghae tiqpawf. yawkov yawawv baw-eu nga-iq, lafkhoer baw maqshar le, lafnymr baw nae shar nar-awq maqgeuf nya-eu beu lawr. Lawr, khoermirnae heu iqnymr nae nar, ngaq ha-euq arzaq maqjir maqde lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf guiqlanq ma lor-eq, hawq naeqlaf-aer ma hawr nae, yawbyawq mya yawmuiq mya nar khawf lafma tiqpov toeq naeqlaf-awr tiqpov cae naeqlaf lor-eq, yawqjawr yawq คลิป Aqkaqyaq-eu คลิป yawmuiq-aer jav nar par dae naeq-awr nae bi haw ma lor-eq, yawqha navluf Miqyaer bosav aqyuif aqnyir deuq. Aqyuif yawr janrmuiq taq nga lor-eq. Mawrner saef aqyaf saef lawr. Ngaqsaq, saqkov lor-eq. Mawrkov. Khawf nyoer laer jeq, janr taq nga lor-eq. Yawr janr car taq nga lawr. Yawr kuir nya aqyuif aqnyir deuq.